Við erum komin hér saman til að sýna grísku þjóðinni samstöðu. Við viljum senda henni þau skilaboð að hún ekki ein í baráttu sinni. Auk þess skynjum við að við erum öll líka Grikkir í dag. Það sem verið að gera í Grikklandi í dag það að grískur almenningur neyddur til að greiða gríðarlegar upphæðir. Upphæðirnar eru svo hrikalegar að samfélagið verður mergsogið af öllum verðmætum og kostum. Viðhorf lánadrottna og reyndar sumra annarra til Grikkja að Grikki séu eins og hvert annað graftarkýli á fögru andliti hins flekklausa Evrópusambands. Það eina sem þarf að gera að kreista og tæma þetta kýli og þar með sé málið dautt. Aftur á móti þegar við horfum á þetta andlit þá það allsett kýlu. Það glitti varla í heila húð. Þess vegna ætti það að vera öllum augljóst að einhver alvarlegur grunnsjúkdómur sé til staðar í líkama andlitsins. Kýlin eru bara birtingarmynd þess krabbameins sem til staðar. Ég segi krabbamein vegna þess að hegðun fjármálavaldsins af sama toga og krabbameins. Það ekkert tillit tekið til umhverfisins. Eigingirnin slík og ekkert innsæi á afleiðingum gjörða sinna. Þetta krabbamein dreifir sér frá þjóð til þjóðar og þetta krabbamein á sér fortíð. Þess vegna þekkjum við og allir sem vilja geta kynnt sér sögu þess. Hönnun og eignarhald fjármálakerfisins hið stóra krabbamein. Megnið af þeim stofnunum sem eiga að tryggja almenning kjör og réttlæti undir hæl þessa kerfis og hugmyndafræði þess. Það má kalla hugmyndafræði þess ýmsum nöfnum en kjarninn eftir sem áður eigingirni, heimtufrekja, sjálfselska og algjört tillitsleysi til meðbræðra sinna. Þeir sem þekkja söguna vita að kreppur í fjármálaheiminum eru mjög algengar. Það eru frekar reglan en hitt. Þeir sem þekkja söguna vita að þeir ríku verða alltaf ríkari eftir kreppu og við hin fátækari. Þeir sem þekkja söguna vita að fjármálaöflin verða alltaf öflugri og valdameiri eftir hverja kreppu. Þeir sem þekkja söguna vita líka að venjulega eru þær skuldir sem þjóðir eru neydda til að greiða að stórum hluta ólögmætar. Það eru skuldir einkabanka á stórum hluta. Það verið að ríkisvæða tap einkaaðilana eftir misheppnaða þátttöku þeirra í spilavítinu. Þeir sem þekkja söguna vita að fjármálaöflin hafa farið land úr landi. Við þekkjum sögu Suður-Ameríku, Asíu, Rússlands, Austurblokkin. Núna röðin komin að Evrópu. Núna skal hún lögð að velli. Þar skal öllum réttindum almennings eytt til þess að stórfyrirtæki og bankar geti lifað góðu lífi á kostnað okkar hinna. Fjármálaauðvaldinu fannst það góð hugmynd að byrja á lettum á sínum tíma og brutu það þjóðfélag niður. Því miður vorum við þá í losti og gerðum ekkert þeim til bjargar. En í dag Grikkland í tilraunaglasinu. Og núna skal öllum hugsanlegum kröfum fjármálaauðvaldsins fullnægt, alveg sama hvað þær eru galnar. Við sem þekkjum söguna
vitum að hér og nú ástæða sé mikill afleikur. Við sem þekkjum söguna vitum að Grikkland verður ósigrandi vígi. Þeim mun aldrei takast að brjóta þá á bak aftur. Bæði munu Grikkir býta frá sér, en það sem mikilvægt að þeir straumar sem flæða núna Evrópu eru einfaldlega of sterkir. Grikkir segja frelsi eða dauði. Ég reyna að bera þetta fram. Elethesis í Thanatos. Eleftheria í Thanatos. Takk. Einkenni fyrir einstaklinga sem hafa engu að tapa. Við sem þekkjum söguna vitum að þegar slík hugsun verður almenn bylting í Asíu. Hlutverk okkar að stuðla að því að úr verði bylting fólksins en ekki einhverja öfgasamtaka. Ég held að fjármálavaldið hafi bara ætlað að ráðast á Grikkland. Ást okkar á lýðræðinu bundin órjúfanlegum böndum við Grikkland. Árás á Grikkland leið árás á okkur öll. Við finnum fyrir sársauka, þó að við áttum okkur ekki fyllilega á því hvers vegna. En það sennilega vegna þess að líkami lýðræðisins nær frá Aþenu til mín og þess vegna finn ég til. Þess vegna ekki bara 11 miljón Grikkir í Evrópu. Sennilega þeir mun frekar 500 milljónir. Þegar allir þessi grísku letingjar alla Evrópu munu rísa upp sigurinn okkar. Okkur sem þekkjum söguna farið að renna í grun hver verður eftirmáli innrásar fjármálaauðvaldsins inn í Grikkland gegn 500 miljón Grikkjum. En sá eftirmáli verður væntanlega a bridge too far. Takk fyrir.